One Championship, Asia's largest sports media property, on a mission to celebrate the true beauty of martial arts through the development of global superstars. One Championship has arrived. Welcome to North America. 1X goes down March 26th. I am joined by Stamp Fairtex. She is the Muay Thai champion, the kickboxing champion, and now she is the Atomweight Grand Prix champion, looking to take on Angela Lee for the Atomweight strap. How are you feeling, Stamp? ก็วันนี้นะคะแจ็คกอสเซลก็คือเป็นพิธีกรสำหรับการสัมภาษณ์วันนี้เนาะแล้วก็ได้มาสัมภาษณ์กับสแตมซึ่งสแตมเนี่ยคือเป็นอดีตแชมป์โลกทั้งมวยไทยทั้งคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ยังเป็นแชมป์เวิลด์กรังปรีอีกด้วยซึ่งในอนาคตเนี่ยก็กำลังท้าชิงแชมป์กับแองเจล่าลีซึ่งเป็นแชมป์ MMA รุ่นอะตอมเวทคนปัจจุบันรู้สึกยังไงบ้างคะก็รู้สึกก็ดีใจค่ะที่ได้ต่อย MMA แล้วก็ชิงแชมป์ด้วยเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้ก้าวกระโดดมาขนาดนี้ค่ะ Well, it's kind of like I would say like in my mind now it's like blow it was a dream come true because like it's kind of jump I just start MMA and then it's just jump to the world championship with my idol. Yeah, I heard you talk about how Angela Lee was your idol. She's mentioned it as well, saying that she's trying to not let that affect her. But I also heard that if you are able to defeat Angela Lee, you will offer her an immediate rematch. Is that due to the respect you have for her? ก็เขาก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าจากบทสัมภาษณ์ก่อนๆเนี่ยว่าสแตมมองเห็นแองเจล่าลีเป็นไอดอลทีนี้เนี่ยการแข่งกับไอดอลเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติว่าในอนาคตวันที่26เนี่ยสแตมชนะขึ้นมาเนี่ยสแตมเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ยจะให้เกียรติแองเจล่าลีโดยการที่ให้รีแมตช์ถ้าเขาขออันเนี้ยคือเป็นการเคารพแชมป์ก่อนหน้านี้หรือเปล่าด้วยค่ะเพราะว่าในทางกลับกันเราเคยเป็นแชมป์มาก่อนแล้วเราเวลาเสียเบลต์ไปเราก็อยากจะรีแมตช์เลยก็ด้วยความที่รู้สึกแบบนั้นด้วยก็คือถ้าสมมติแองเจล่าลีอยากจะรีแมตช์ตอนนั้นเลยหรือขอระยะเวลาตอนไหนก็หนูยินดีค่ะหนูยินดี Yes, definitely yes. Like if I win this champion belt, I take her belt, and then of course I know that she gonna ask for the rematch, and then I will agree. I will take that opportunity, and then I will just like kind of like give her a chance because same as my experience, like I used to hold kickboxing belt and Muay Thai belt, and then when I lost I also won the rematch, so it's kind of the same thing. In the last time we spoke, you were preparing for Ritu Phogat. Did that fight go exactly how you planned, and were you impressed with your performance to win the Atomweight Grand Prix and to get going into this championship? ก็พูดถึงไฟท์ที่แล้วนะคะวันที่3ธันวาคมที่แข่งขันกับริตูโฟกัสเนี่ยในไฟท์นั้นเนี่ยได้คิดไหมว่าเราจะมีโอกาสชนะเขาแล้วก็ในไฟท์นั้นเนี่ยได้ทำทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับเกมแพลนที่วางไว้หรือเปล่าจริงๆไฟนั้นที่ต่อยกับลิตูคิดว่าตัวเองมีโอกาสชนะค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะชนะได้ซัมมิชชั่นด้วยท่าอาร์มบาร์แค่คิดว่าเราคงจะชนะด้วยท่ายืนของเราที่เราถนัดคือมวยไทยค่ะแสดงว่าไม่ได้อยู่ในเกมแพลนใช่เพราะเกมแพลนจำได้แค่มวยไทยอย่างเดียวทิ้งระยะห่างแบบว่าไม่ให้เขาเข้าถึงตัวแต่ว่าพอโอกาสมันมาที่เราสามารถที่จะทำเขาได้เราก็ทำค่ะ Well, to be honest, in that fight, I think I might win that fight before I fight with Ritu Phogat. But anyhow, I didn't expect that I'm gonna win her by submission by armbar because my game plan that I have been trained very hard before that fight. It was my game plan is just keep long range and then we're trying to do the striking, which is I am good at. But suddenly I win her by submission and also especially in armbar.
Yeah, and now you have another striker versus grappler type matchup here with Angela Lee, but you've already proven that you can be that ground game. Does the game plan stay the same here, and are you going to try to keep it on the feet versus Angela Lee? ก็มันก็เห็นได้ชัดเลยว่าสแตมเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยสแตมก็มีพัฒนาการเนาะซึ่งสแตมคิดว่าเนี่ยการแข่งขันกับแองเจล่าลีวันที่26มีนาเนี่ยคือจะคิดว่าจะมีโอกาสที่จะลงไปสู้ในกราวเกมมากกว่าเดิมไหมตัวแตมคือก็ไม่อยากจะเข้าไปเสี่ยงในเกมที่เขาถนัดค่ะก็อยากจะยืนอยู่ในเกมที่ตัวเองถนัดมากกว่าค่ะแต่ถ้ามันมันเขาเรียกว่าอะไรมันอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะมันไอเนี้ยมันเหมือนแบบว่าโอกาสที่ว่ามันจะลงไปมันก็มีค่อนข้างสูงค่ะเพราะว่าแองเจล่าลีเขาก็พยายามจะเทคดาวน์เราลงไปอยู่แล้วค่ะ Well, with an Angela Lee, I would say I don't want to take that risk. I would prefer to keep my striking, which is Muay Thai that I am have been like trained. I mean, like my experience on striking is more than MMA, and then Angela Lee is a champion. But in the other hand, even like I try to not take risks. I knew that she's gonna take me down anyway, so there are a chance, of course, for her to take me down. So it just go with the flow. Depends on the game. Depends on the game on the circle that day. How it's go. And Angela Lee has talked about her experience versus your experience with you having that Muay Thai and kickboxing background. She feels that she has more MMA experience. What do you make of all that? ก็แองเจล่าลีเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้พูดถึงประสบการณ์การแข่งขันเนาะซึ่งสแตมเนี่ยประสบการณ์การแข่งขันแน่นอนอยู่แล้วว่ามีมวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งมามากกว่าในขณะที่ของแองเจล่าลีเนี่ยเขา MMA มาล้วนๆเลยสแตมมองว่าความเห็นของแองเจล่าลีที่ให้ในการสัมภาษณ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ถูกค่ะเพราะว่าหนูก็เริ่มจากมวยไทยมาอยู่แล้วค่ะ MMA หนูเพิ่งหัดมาไม่กี่ปีนี้เองค่ะก็ถูกค่ะที่แองเจล่าลีจะมองแบบนั้นแล้วมีความคิดเห็นอย่างอื่นไหมที่คิดก็ไม่มีค่ะก็ถูกของเขาค่ะเพราะว่าเราเหมือนแบบว่า MMA ยังเด็กกว่าเขายังด้อยกว่าเขาก็คิดถูกค่ะเพราะว่าเขาก็เดินสาย MMA มาตั้งแต่เขารู้จักกติกามาแต่ถ้าเขาเปลี่ยนมาต่อยมวยไทยแน่นอนว่าหนูต้องดีกว่าเขาแน่นอน It's right. Like my experience, of course, what she say is right because my experience is Muay Thai and kickboxing is obviously seen, and then her experience is MMA. She's right, but anyhow, whenever that she come to Muay Thai, I am better than her. In kind of speaking about that Muay Thai versus MMA stuff, we have Rod Tang versus Demetrius Johnson also on the 1X card. What do you make of that fight? And it's almost like what you have done is more difficult because you went over from Muay Thai and kickboxing into MMA versus maybe a mixed rule set. Could we ever see you in one of those fights? Hello? Oh, can you hear me? Hello? Hello? Can you hear me? It now. Yeah. Oh, there you go. I can hear you, but I think the connection it's stopped. I mean, it's stuck for a while. Can you repeat the question? Yeah, I can repeat the question. Yeah. So Demetrius Johnson versus Rod Tang is on the card, and that's like a mixed rule set where it's Muay Thai and kickboxing versus MMA, where the rules will change. Could we ever see you in one of those fights? ก็ถามนะคะก็คือว่ารถถังเนี่ยเขาจะแข่งขันกับ DJ ในศึก 1X เหมือนกันซึ่งกฎกติกาของรถถังกับ DJ เนี่ยก็เป็นกฎกติกาพิเศษก็คือยก1มวยไทยยก2 MMA ยก3มวยไทยยก4 MMA ซึ่งสแตมคิดว่าในอนาคตเนี่ยสแตมอยากมีโอกาสที่จะแข่งแบบนี้บ้างหรือเปล่าเพราะว่าเราเองก็ถนัดมวยไทยเนอะยก2อาจจะเป็น MMA แบบนี้ค่ะซึ่งสแตมมองว่าการแข่งขันในกฎกติกาพิเศษเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วเราอยากจะมีโอกาสในการแข่งขันในกฎกติกาพิเศษแบบนี้ด้วยหรือเปล่าค่ะ
อยากจะแข่งขันในกติกานี้เหมือนกันค่ะถ้ามันได้โอกาสกติกานี้ก็เอาค่ะเพราะมันน่าสนุกแล้วมันน่าตื่นเต้นดีค่ะ Yes, definitely. I would love to. Like it seems like a new things to the world, and then it's kind of excite and fun. It's going to be fun. Like for the mixed rule set. Would you say what you've done in your career, Stamp, is even more difficult than what, say, Rod Tang or Mighty Mouse is doing, where it's round by round, and you actually just went over and won championships in Muay Thai and kickboxing, and now are looking to win a championship in mixed martial arts? That seems a little more difficult to me. ก็สแตมคิดว่าอะไรอะไรยากกว่าระหว่างแบบถ้าเกิดเปรียบเทียบกับไฟท์ที่สแตมจากมวยไทยคิกบ็อกซิ่งแล้วก้าวเข้าไปสู่การแข่งขัน MMA เลยแล้วก็ไปสู่การแข่งขันแชมเปี้ยนชิพตรงนี้ด้วยเทียบกับของรถถังกับดีเจที่แข่งสเปเชียลรูก็คือมวยไทย MMA สแตมคิดว่าของเราหรือว่าของเขายากกว่าของเราหรือว่าของเขายากกว่าหนูว่าของหนูยากกว่านะของเขามันยังมีกฎในรูปแบบแต่ละยกแต่ของหนูมัน MMA ล้วนแล้วมันต้องใช้แรงตลอดเลยแล้วแบบมันใครพลาดก็คือโดนประมาณเนี้ย Well, I was thinking like mine was more difficult than Rotang and DJ fights, like because like it's kind of like a full transition from what I know, from what I have and experienced whole of my life, from Muay Thai kickboxing and then jump to the MMA World Championship. It's something like kind of like a whole new thing. While Rotang and DJ is kind of like they can have their own like preference, they can have their own like experience in some round as well, like but for me it's not. I will need to use almost of every single thing news and then I'm going to fight with the champion, so I would say like my fight is going to be more difficult. And you've been on this pretty cool media tour with Angela Lee here, and you say she's one of your idols. What was it like to be on that cool magazine photo shoot with Angela Lee? ก็เป็นยังไงบ้างที่ได้ถ่ายรูปนะคะลงแมกกาซีนสิงคโปร์แชทเลอร์ที่อยู่บนหน้าปกกับทางแองเจล่าลีเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเป็นประสบการณ์แรกของแตมเนาะใช่ค่ะเป็นประสบการณ์แรกแล้วก็เป็นการลงปกครั้งแรกในชีวิตค่ะแล้วก็ออกมาเท่มากๆเลยแล้วก็ได้ขึ้นปกกับไอดอลของเรารู้สึกว่าทั้งเป็นเกียรติแล้วก็น่ายินดีมากๆค่ะ Oh, I feel so cool, like this is first time in my life that I'm on the cover of the magazine, can wear the like very like a very good dress code. I mean like makeup and every single thing. This I have never been done this kind of stuff in my life, and then I in front of the cover of the magazine, the famous one with my idol, is kind of like remarkable, and then it's such an honor. Are you a big believer in ring rust? And do you think that the long layoff of Angela Lee will affect her in your fight? ก็คิดว่าอังเจล่าลีเนี่ยหายไปนานเนาะจากสังเวียนคิดว่าไอ้ผลตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบกับการแข่งขันที่จะถึงนี้ไหมคะก็ถ้ามองในรูปเกมหนูว่าน่าจะมีผลค่ะเพราะว่ายิ่งเราลื้อเวทีไปนานเหมือนแบบว่าตัวเองไม่ได้ต่อยนานไม่ได้ขยับร่างกายมานานหนูกะว่าไฟนี้เขาน่าจะอืดแล้วก็เหนื่อยง่ายค่ะ Of course for me it's definitely it's supposed to be effect like with her like because while I am keep competing you see me always in the fight. I have an active fight through this year last year while Angela Lee stopped like for I think like few years already. So I think it's a little bit like maybe a little bit slower than before. And you're on this gigantic 1X card. It is completely stacked, so many title fights. What excites you the most about being a part of this incredible card? ก็ในสื่อ 1X เนี่ยจริงๆมีไฟท์ชิงแชมป์โลกเยอะมากๆนะคะคืออะไรที่ทำให้แซมรู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจที่สุดที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในศึกครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ One Championship ในประวัติศาสตร์นี้เหมือนการนำประเทศไปด้วยเวลาเราไปเราไม่ได้แข่งแค่ตัวเองเราเอา
เอ่อทั้งชื่อเสียงของค่ายไปด้วยของประเทศไทยไปด้วยอะค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคนไทยที่ทำให้หลายๆคนรู้จักคนไทยมากขึ้นแล้วก็ประเทศมากขึ้นค่ะ First, all of things that I would say is an honor for me to be a part of this, like the biggest event in one championship. So it's not just about me competing in one X card, but it's about Thailand. It's about my training camp also. So that's mean I don't build my name through the world, but I also build my training camp, build Thailand throughout the world. There's another big event coming up this weekend. It's One Lights Out, and there's two title fights on that card. Are you going to be watching that? And what really is exciting you about that card that's coming up? ก็วันศุกร์นี้จะมีอีกการแข่งขันหนึ่งก็คือเป็นการแข่งขัน One Lights Out สแตมจะดูการแข่งขันตรงนี้ด้วยหรือเปล่าแล้วก็มันจะมีการแข่งขันMMA นะคะชิงแชมป์โลกอยู่ทั้งหมด2คู่ด้วยกันเลยไม่แน่ใจว่าสแตมแบบอยากสนใจดูไหมคู่แรกจะเป็นFeatherweight World Champion นะทันเลกับแกรี่โทนอน คู่2ก็จะเป็นคือ Bantamweight World Championship ก็คือ Bibiano Fernandes แล้วก็ John Lineker สแตมรู้สึกยังไงบ้างกับ2ไฟล์นี้คะอืมส่วนมากจะไม่ค่อยได้ดูเลยเพราะว่าเหมือนว่าพอไม่ใช่รุ่นตัวเองก็ไม่ค่อยได้เจาะจงเข้าไปดูมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าจะดูตามก็กะจะดูคู่มวยหญิงที่มีอยู่ในแมตช์นี้ค่ะ Well, to be honest, if you ask me, actually, I prefer to watch like the women's MMA instead of men MMA. So I am not really sure like what to say. So I don't know if you should like cut because this is what her answer. Well, that's all good. That's all good. I feel you there. And there is some other female fights on the 1X card. What is really exciting you about those fights? ก็ในศึก One X Card เนี่ยก็คือมีคู่แข่งขันที่เป็นผู้หญิงค่อนข้างเยอะมากที่นอกเหนือจากคู่สแตมแล้วเนี่ยสแตมมองว่ามีคู่ไหนที่น่าสนใจอีกบ้างไหมหนูมองคู่รีแมตช์ของเดนนิสกับแฮมค่ะอันนี้น่าสนใจค่ะเพราะว่ามันเหมือนแบบว่ามันมีประเด็นกันตั้งแต่คราวที่แล้วอะค่ะก็สองคนนี้ต่อยได้ดีค่ะแล้วก็อาวุธถึงกันทันกันหนูก็ไฟล์นี้ก็เป็นตัวตัดสินที่ว่าคือใครจะชนะไปก็มันน่าติดตามตั้งแต่ไฟล์ที่แล้วค่ะ So, like apart from my fight versus Angela Lee, the other fight that I'm thinking of is was going to be like Sohiham versus Dennis because it's kind of like they compete previously, right? And then it's kind of a little bit like dramatic all over like social media, like and I feel like both of them are very very aggressive, and that's kind of like we will need to keep an eye on them like it's either of them can be wins so this is I'm not gonna miss this fight Absolutely. Me as well. I will not miss that fight. And I have to ask you, anytime you come on and you're around, I got to ask you about the stamp dance. Do you have anything big and special planned for 1X? ก็ในไฟท์ 1x เนี่ยมีเพลงและยังที่จะแข่งที่จะ walk out ลงมาเป็น stamp dance ยังเลยค่ะยังหาไม่ได้ยังคิดอยู่ค่ะเพราะมันเป็นไฟท์เขาเรียกว่าอะไรไฟท์ต้นปีที่หนูได้ต่อยแล้วก็เป็นไฟท์ที่ใหญ่มากๆสำหรับหนูก็เลยอยากจะหาเพลงที่มันติดกระแสแล้วคนรู้จักแล้วคนอินกับมันค่ะแต่ก็ยังหาไม่ได้ Yes, you are right. I will always have a stamp dance on my workout song, of course. Like but as of now, I still thinking on the song because I don't know which one I should pick because I want it to be like remarkable, like because it's kind of like this the biggest event in one championship. So I want everyone to remember the stamp dance. So I'm kind of like keep thinking like what song I should pick.
I am extremely excited to see the Stamp dance. Whatever you pick, I'm sure it's going to be awesome. And I guess my final question here is you've won the Muay Thai championship, you've won the kickboxing championship, you've won the Grand Prix. What would it really mean to bring it all together and hit, say, the Grand Slam of sorts and win the mixed martial arts title? ก็คือคำถามสุดท้ายนะคะอันนี้ก็คือสแตมเนี่ยเป็นทั้งอดีตแชมป์โลกมวยไทยอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งแล้วก็เพิ่งได้รับเข็มขัดแชมป์กรังปรีรุ่นอะตอมเวทมาอีกแล้วทีนี้เนี่ยคือคาดหวังว่าจะไปท้าเข็มขัดของแองเจล่าลีมาอีกการมีเข็มขัดโลกเนี่ยมาครอบครองเนี่ยมีความหมายยังไงบ้างกับแตมมัน มันไอ้นี่มันพิสูจน์ตัวเองค่ะว่าตัวเองทำได้ แล้วก็ลบคำสบประมาทหลายๆคนที่ดูถูกไว้ค่ะ แล้วก็มันเป็นการยกระดับตัวเองว่าตัวเองสามารถทำได้ในตั้งแต่ที่เราอยู่ขั้นศูนย์เลยตอนนี้อยู่ขั้นที่มากกว่าที่เราคิดไว้เยอะพอสมควรค่ะ and it's kind of like like most of all it's kind of to have the belt with me that means I am the champion, right? And then it's kind of like I can prove myself to the world, to the people maybe they think like, oh, I might not gonna win those all of the belts with me, like I might might confuse, like sometimes doing Muay Thai, kickboxing or MMA all together in one time, many people thinking I cannot do that, but I did it in the past. I did it, and apart from proving myself to have the belt with me, all the belts in all sport with me, that means I can prove to the world as well that I can do it. It's kind of an honor, and then to improve my skill, like from the level 1 until the level 0 until to the top level of my career. In Stamp Fairtex, we'll be facing Angela Lee for the atomweight title at 1X. Stamp, do you have anyone you want to shout out or a message for the fans or anything before I let you go here? ก็มีอะไรที่อยากจะพูดถึงแฟนๆบ้างไหมคะก่อนที่จะจบการสัมภาษณ์ไปก็อยากจะบอกแฟนๆว่าช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเชียร์แตมด้วยค่ะแตมจะทำให้สุดความสามารถค่ะ To all the fans around the world, like just keep an eye on my fight versus Angela Lee. I will try my best, like I will try my best for this fight. This is the most important fight in my career. Thank you so much, Stamp. I really appreciate your time. It's always a pleasure. Looking forward to 1X and can't wait for the action. ก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสมาสัมภาษณ์ในวันนี้เนาะก็ขอให้โชคดีขอบคุณค่ะ Thank you Thank you. Thank you